Nilhah pha mipite ho jouse salam kahin bol in ahi. Tuni nikho hi Impact TV Kuki Channel Chipinthei Talk Show kihoulim chu ina nei kit diu ahin. Hiche a dingin chun guest hi tuni nikho hin ilah uva, Kuki Inpi a dinga kumpipa Pu Solet Lhungdim toh ama toh kihoulimna inei diu ahin. Amasapen in ama chu studio a limna nei u hitin, ama toh kihoulimna chu ana pan pai ngal tau hite. Pu, kipa umin, na phat mantam tah nahin kai ong in na. Tuni hiche Impact TV ngailutna jal in nahung kalsong thei nahile nachunga kipa thu kahin sei in. Ikihoulim pat theina dingin hin nangma chanchin thu, nachungchang thu ti dan te na self introduction themkhat nahin neipeh thei diam? Kei jong kakipah lheh jenge. Impact TV Kuki Channel Khailun le loi ho, tohkhompi ho nabonchauva chunga kipa thu kahin sei. Kamin chu ahile nasei tan. Solet Lhungdim ahin. Tua kachenna hi N Molhoi, Churachandpur ahin, chule kana penna vang chu Vomsi kiti Lonpi area langa Vokho kom a kana chen ahin. Chule tua hi N Molhoi a haosa hina toh khosung vaipohna hi kana nei ahin, chule New Lamlen a jong in mun khat kanei, tua jong chu tam langa kachen ahi. Tua chu kachenna hi mun ni ti thei ahi. Kipa ume Pu. Haosa jong nahi kit in na. Ahile tuhin, cha, nangma a kona, nangma sung peng momo ti dan te na. Nachate hin ipi ipi atoh uva, hoilai lai um am ti jong chu themkhat nahin seipeh thei ding. Themkhat, ja kasei, themkhat alhinglel khat chu ahile. Kapa min chu Ngamse ahin, kanu chu Vahjalhei. Pute Telsing chanu ahin. Chule kaloinu Henei ahin. Ama hi Hangsing chanu ahin. Kaloinu toh cha thum kanei lhonin. Pasal ni le numei khat. Pasal chu Seigoulen. Chukit numei Lheinunhoi, chukit le athumna chu pasal ahin, Paogoumang ahin, amaho hi. Alenpen pa Seigoulen hin na atongin, Chandel District a PHC a EE na pangin. Le anaote ni hi lekha sim ahi lhon nalai in. Naonu, numeinu hin MBBS achai a bana asim got ahin. Pasal pa neopen pa hin B.Tech achai a tua hi civil service a dinga kigong ahi. Ka insung mite ho chang chu kahi. Kipapi um mama jin na Pu. Nachate jong hiti hin, leiset lama, lekha simna lama hin, mi chan chan apha uve ti di hin kipapi um mama uvin ahile. Abana hin nangma qualification, educational lang na, nangma lekha sim, nathem jilna lam hi, hoilai lai school a, hoilai lai nahung kai a chule college hi hoilai lai nahung kai am ti chu nahin seipeh thei kit ding ham? Kei education lang a hi graduate chan bou kana simdoh a. Kasimna mun hi tam ana tam jeng. Neo. Class 3 masanga hi private tabang a kana sim ahin. 3 a hin Chakpikarong Junior High School a kana sim in, 4, 5 hi Tingkangphai Junior High School a kana kai in. 7, 8, 9, 10 hi Sugnu a Junior High School le High School aban ban in kana sim in. Class 10 ka pass jou a chu DM College a kana kai ahin. Ahile. Chuchu chomkhat kadalha kit in. Pass ta ahi ahile. Budhachandra College a PU kana pass in. Graduate vang hi Churachandpur College a kana bol e. Chan chu ka lekha sim dan hi. Ta chu tup behseh lou a lekha ana kisim dan hi. Kipa umin na Pu. Kitup behseh lou natin ahivangin, masang lai lekha sim toh tulai kikhetna hi, masanga tulai hi school hoitah tah kikai jongle na, mi dihlou ti hi umin, masang lai ipu ipa te ho, nangho hi kahin pahcha mama uvin keiho tulai khanga, khangthah te ho hin. Na kihambol thei uvin na. Jeh chun ahile Pu nanga, tua hi, jilkung, high school na nakai lai hihen lang ahiloule, college nakai lai hijongle, haimil mo khat, suhmil mo khat na kinei jin na, hiche ho hi nanga um kha am? um le nahin sei thei. Ai, mo hi tam e. Tam le na jong le ka sei nom pen khat chu. Class 10 ka sim hin. Kivaichat jeh in form fill up na ding kana nei hin. Exam bol lou dinga kana um le. Ka nin ahin hetdoh phat in last hour, last day nin, in bolpi na ti ka hei mel thei lou khat ahi. Chule, jilkung lah a ka hei mel thei lou hi. Sugnu High School a kana kai lai in. Oja Pu Krishna Mohan kiti, Sharma kiti khat ana um in. Ama hi, ama personality, ama hin dan hi. Tuni chan geiya admire ka bol tah mi khat ahin. Kitup tah a lang leiset in a um lou a. A mi hil dan le, chukit le, a thip dan, a presentation dan hi, tuni chan geiya, oja, ijat um jong le. Ka hei mel thei lou khat vang ahin. Kipa um e. In jong kinei mama na, hiche hilkung hi, jilkung tampi um jong le, chila hin khat, eima in la thei khat hi um jin na. Ahile, thudoh abana chun, Punjab National Bank a hi manager post a retirement nahi dan in kana ja in na, chuchu ahi hilou tunia hi kahin doh nom hin. Hiche hi ipi grade a nana lut a, chule, iti kum a retire nahi a na. Ti chu themkhat chomlam tah nahin seipeh thei ding ham? Punjab National Bank a ka retire na senior manager ahin. 28 March 2006 na retire kana hi ahin. Ka lut hi 21 December 1981 a kana lut ahin. Management trainee. Tulai a bank dang a probationary officer ati ho khu ahin. Bank a kana lut chu. Kei jong tua kumpipa eipansah vang uva hi. Ka kigotna lam lam lou tah khat a chu kana lut kha ahin, ahi chu bank hi kana social service tabang lunglutna nei kana hi a chu. Bank lang hi don lou peh ding kana ti hile, alou thei lou ahi, ipi ti ham. Dinmun toh kitoh a chu. Ana decision kana lah kha ahin, ahinla. Khonung chun bank hi kum 10 tabang chu kalung jong ana lut thei hih beh in ahin, khonung in kageldoh kit khat chu, Pathen in hiche bank a dinga hi eikoi hih ponte ti kana tahsan in ahi chu. 10 jou langa bep chu lunglut tah a kahin toh a retirement kamu ahin. Chan chu, bank chungchang a gasei nom chu chan chu hin tin. Kipa um e pu, nang, haosa jong nahin chu chung jonin, manager retirement jong nahi kit in na. Ajeh chu kineppi um mama jingin nang tabang kumpipa nahung pan thei hi, eiho Kuki adeh a, Kuki nam sunga hi vangphatna chungnung ahi ti jong chu kahin seidoh nom in na. Ahile abana thudoh kahin chal nom chu. Chulai khanga tua banking toh, chulai khanga banking, lut dinga criteria ti ding hin tin na chia. Hichu themkhat kikhetna um ding ahin. Nangin, nangho khanglai a banking a lut ding, lut di dan toh tulai hi ipi akikhetna um am ti chu nahin seipeh thei. Banking a lut di dan hi criteria tutia kikhel dingin kagel behseh pon. Ahin bank hi atahbeh a chu commerce student ho lutna di dan ahin. Ahinla amahon hiti chun eligibility chu commerce jong ati sese ahi. Any graduate khat in bol thei ahi a chu. Kei jong chu kana lut ahi. Ahin akilut dan hi kahet, kagel dan ahi. Banking natong ding hi lekha tampi sima thip jong ngai behseh lou. General knowledge chu themkhat nei ngai in chukit le. Thil ihet ho hi, themkhat accurate deuva, brief tah a het a. Chukit le decision hi making hi gan deu ngai ahin. Slow decision making nei ho hi bank a lut thei, alut jou behseh ahin ahi chu. Exam jouse jong khu time bound ahin ti chun. Mi khat in, lekha thepna sangtah, professional tah nei hi jongle, graduate khat ahi a, ipi ti dia, general knowledge update ahi ahile. Bank hi, tu chulai jong, tulai jong, lut thei ahi ti hi. Keima het dan a, kaseidoh nom chu chan chu. Kipa um e. Ahile, hiche bank natoh hi mi tamtah hi nom um a na, ahivanga, hi jou lou, mu jou lou. Ahile, ipi ti kit tam tile, amu ho hin, kisih dan nei jong um mo hi in nai pu. Ahile hiche kah hi ipi ti ham, i bank natoh hi hah mama ham, ahilou le ipi, asung langa chu nang atongsa nahi jeh chun na, themkhat nahin seipeh thei diam? Bank natoh hi, ahah e ti jong ti thei ahi, ajeh chu. Mi khat hi phat hi hoitah a man angai in. Dia eiho hin, mun khat a nilhum kei a natoh, ahilou le time bound. Phat kitoh chat chat a lhun a, kitoh chat a potdoh hi hah isah jeh jeh uva, hah isah uva hin. Chuti lou hile, bank natoh chu, chutia chu hah chom jong ahi deh hi. Chukit le amu jong chu, tua kasei ma banga chu. Decision hoitah a la thei ho dinga chu. General knowledge themkhat anei pou ahile, chuti hah dan, hah behseh ahipon. Ahinla, masang keiho lut lai a chu. Ana, eiho hi tribal ho deh deh in. Ana lut nom lou ham, ahilou le alut jou lou ham, koima ana um masa hih. Adeh deh in. Bank natoh kiti chu Bengali ho toh di dan a ana kigel ahi. Kei jeng jong chu, kalut a chu, management trainee kiti pa chu ahi jeh a chu management lang khu hi kha di ham tia kana lut ahi. Ahivang chu akilut phat a chu bona, sum le pai lang hi thu, so kei hi, sum le pai tham hi koima i thanom ji lou. I thanop lou jeh a chu hah kisa ahi tin kagel. I thanop le bai a bai kit. Chuti tah a hah jong ahi deh. Tulai deh deh hin. Keiho khanglai chu manual a kibol ahin thil ahah. Tulai deh deh hin computer i thep uva ahile. Bank natoh chu bai a bai kit ahitan. Computer them ho dinga chu, bai tah a hinkho manna ahi tin kagel. Kei jong chu kana lut til lai chu kasei ma banga chu, chuche lai a chu standard chu, banking service standard chu ana sang tho ahin, IAS toh scale kimang ana hin. Hia chu, phalheh dem tah ana kilut le. Tulai banking bang hi, chuti tah a, job hi chuti tah a koiman adei behseh lou dan ana umdoh tan, akikhel in ahi chu. Nationalize ahilou le bank ahi til a chu government, central government natoh tabang dinga ana kigel ahi. Tua hi aum um ahile direct a privatize ati lou vang uva private tabang ana um tan ahile, chuti tan koiman aha dei ta hi. Hijongle, natohna a, Manipur tabang, ahilou le favoritism ahilou le ipi ham corruption umna ding ho tabang a dinga chu bank chu, mi chaga genthei ho dinga chu natohna anom pen le, ahilou apha pen khat chu, beitah a mu thei pen khat chu ahi ti kahe ahi. Kipa um e pu. Adih in na, hiche tua hi, hiti nasei ma tabang chu asuhdoh tan na, private tabang a hi, mi jouse hin agel tan, private oja teacher ho bang a hi. Ahile pu, nang, nangho khanglai lekha sim dan toh, tulai a na, adih a, service hin hol di ho ti di tante. Hiche ho hi, tua hi graduate tampi imacha mu lou a, na, graduate chai le, bu toh di tham di helou mi tamtah um in. Hiche ho koma hi iti lekha sim di, themkhat chu nangin advice nahin pe thei diam? Lekha sim hi keiho khanglai chu thengtheng a sia chu pass na ding bou ana kisim. Mark chu, 33% ham imu a le kipass. Chu chunglang bou chu kigel, kidel ahin. Tulai a hi min 100 la 100 amu lou le competition age ahi tan, ahah tan e. Hia chu lekha sim hi, lekha sim hah dungjui natoh jong hah ahin. Ahin keiho lang, keiho khanglai a chu natoh hi umlou mong mong ti ding ahin. Tulai a hin natoh ahoi bou ahah ahin. Mi jousen lekha athep ahile natoh ding chu um soh, um, atong ding kimu jou lou leu a natoh ding um ahi tin akihe tan. Hia chu chapang ho ding, tulai chapang ho dinga le keiho lai khang akibah louna chu. Keiho a chu government job bouseh chu natoh ahi a chu hiche, imu lou le alternative umlou tabang a hinkho na kimang ahi. Hia chu lekha sim hi, hiche chu mu jou lou ho dinga chu ala sim lom lou tabang ahi. Tua vang hi Min lekha sim a le ama standard lung ama ke, ipi ti le ha, hetna dungjui a natoh khat chu amu teitei ding. Tua i kitetna pen u chu asang pen mu ding ti bou chu ahi ahi ta jin. Chu tulai chapang hon chun asang pen chu mi toh kitet ding ti chu ahi ta jin. Lekha sim jong ahung ha jep tan. Ahilou le, ipi ti da, natoh jong asang pen mu chu aha jep e jin, tulai hi ale ha kit tan. Ahinla, tulai a vang chu asim doh poupou in, ama simna, ahet dungjui a natoh amu theina ding lampi aum kit jeh hin, alang khat in, keiho khanglai sangin anom joi tin kagel in. Adih e na, Pu. Nanga, nang toh kihoulimna ti atam thim in na. Aban ban a chu thudoh hi kahin nei ding hin. Tu hin lekha simna lam ahilou le education lang chu hichan in chun hin ngat ta ding le hen na, Pu. Tua hi, tua kumpipa, Kuki Inpi dinga kumpipa nahung title hiche nahung chan hi iti koma nahung chan a chule hiche term hi kum ijat jat hi ji ham? Kumpipa dinmun eipeh nau hi naicha nalai in 17 July 2019. Chu ahi nalai in. Hiche hi kum thum ding term ahin. Hiche hi masang laiya um talou, Pu Thangsei Haokip. Ama term hi kichai lou lai ahin. Ama term kichai lou, ama hung um talou jeh a chu akhel ding khat lhen ahung ngai ta jeh a hung kilhen le. Kei kana, eina lhen kha u ahin, hiche hi a term atahtah chu 2023 tokah ding chu ahin, hijongle aphat lhing lou jep a kilhen ta jeh ahi. Keiho term hi 2022 kah ahile kilom in ahi. Term kum thum thum tina na. Kum thum thum ding. Impact TV Kuki channel ten jong kahin kipapi uvin na, Pu, hiche tobang Kuki sunga dia manchah thei tah a tundoh a nahung um hi, Pathen in nahin tun ahi ti, tin kalauvin na, kahin kipapi mama jing un. Ahile Pu, hiche noiya, hiche kumpi noiya kikhai lha, khompi ti ding ham na, khom inpi ti ding dan hin tin. Hiche ho hi ijat um ham, chule hiche kumpi inpi hin hoilai lai ahop ham ti chu toh nahin seipeh thei ding. Kumpi kiti hi, amin jong iga ja ahile, ipi ham, amel sileu jeng in, ipi ham, thupi behseh in, langkhat a. Ahi chu, akou louna theilou khat aum jeh a kumpi tilou hin. Phatah a het ding chu a structure dan chu. Kukite hi, ikivaihom dau hi kho inpi ahi. Kho khat khin inpi khat khat kinei ahin. Hiche inpi ho chu haosapa toh, semang, pachong, lhangsam chu ahin, kho chu, khovai chu apoh jeng, government khat ahin. Ama, Greek ten city, state ati ahilou, city khat a kipoh tabang a chu government khat a kipoh kit. Hiche tua hi, hiche kho kivaipohna chu expansion kibol a, khoa kona chu kho kivaipohna lamkai ho seh in lhang khat a, lam o, inpi khat a, alhen kit a, hiche chu inpi khat kisem a, hiche lhang chu, in chu lhang inpi kiti a. Hiche lhang a inpi ho seh sem a chun gamkai khat, eiho tutu state a KIM kiti ho, state level a kibol ho, gamkai khat inpi asem a. Hiche state ho ahilou le gamkai chom chom ho chu, Kukite chenna jouse, chom chom a um ho jouse, agom a hi, inpi khat kisem a hiche alamkai ahaosapa chu kumpi ti pau chu ta kimen vo ahi. Tutua hi, eiho, kumpi khat hin lhendohna dinga, gamkai inpi ho chu ahile, Manipur a, Kuki Inpi Manipur, KIM akitin. Nagaland a, Kuki Inpi Nagaland, KIN akitin. Assam a, Kuki Inpi Assam, KIA akitin. Kuki Inpi Meghalaya aumin. Kuki Inpi Delhi aumin. Kuki Inpi Tripura aumin. Kuki Inpi Barak Valley jong aumin. Chule Kuki Inpi USA jong asem uvin ahi. Amaho vang chu kilhenna lah a hung pang thei hih uvin, hijongle. Hiche India sunga um ho jouse chu, Inpi a, state level a kisem ho jouse chu hung kikhom a. Amaho chun kumpi kiti ahilouleh Kuki Inpi abulpi pen haosa chu kilheng ahi. Hiche chu tutu te a hi kumpipa tia kiminvo ahi. Hichea chu tarik 17 July nia chu kei jong masanga chu pachong kana hin. Ta chu kache a, pachong hina chu kakin kabol a kahile. Alhen nauva chu kei in mo lhen kha uve. Kei jong chu kaki candidate jong kahi ding. Ta chu kumpipa ti chu kahung kilhen doh ahi ti chu kaga hetsah nom e. Candidate imacha kitetpi neilou hung kal, hung kai nahi in na. Eiho hiche government thu a kisei le, atepi, akitetpi umlou a chu MLA kai tabang na, minister tabang nahin. Pu, na dinmun hi, Kukite hi nangin, iti sei ding ham, nei vaihop diu ti dan hi ahi in na. Hijeh chun nang jong kahin kipapi mama jingin Pathen in Mosi, Israel te lamkai apansah, atundoh bang hin nang jong nahin tun in, tuni hin hiche dinmun chun kahin gel in na, Pathen in nahin mangcha jing hen lang. Ahile pu hiche kumpipa hin ichan geiya nam sunga hi, itia power ti dan thaneina hi na, ichan geiya anei am ti toh chu nahin seipeh thei dem? Atheng thenga chu Kuki Inpi hi ahi banga akisem doh jou ahile, kumpipa power chu um thou ding ahi. Ajeh chu decision making a top most ahitai a chu power chu um pouvang kiti ponte. Ahinla tutu i dinmun uva hi Kuki Inpi jong hi ahi ding banga hi um thei behseh lou lai ahi. Ahin power ti ding chu, power ti chu keiho a chu, state jousen ama ama Inpi khat anei ahin, state jouse a tha chu state ho, Inpi hon anei soh kei ahile. Keiho nei ding, keiho nei ding chu um behseh talou tabang ahin hijongle. Amaho chunga jong chu, ipi ti ding ham, sappao a coordinate ti tabang a. Amaho jouse chu vetup ding tabang a, ei kikoi a chun power chu aum poi jong kiti thei pon tin, aum mong mong e ti jong kisei thei pon hijongle. Kei het dan in, Inpi hi kibol teng le, hoitah a che banga aum teng le, mi jouse chun ama ama decentralization of power ti tabang ahin sappao a. Ama ama tha aneina a chu khat achom a power nei chom ti umlou e. Ama ama mopohna chu bol soh kei ahile. Ei mopohna chun kineina jongle, chutia power mong mong a bon chunga kinei chu hi dehlou e. Ajeh chu state a Inpi hon power anei a natoh uva, chu jouse chu kivesui ahilou, kivetup bou ahi jeh chun. A power chu hoilai mun khat a, achom a kikoi lou ahi. A power chu atong ho jouse chunga, power aumna pen hi kho Inpi ho ahi jeng, keima het dan in. Hichu mipi jouse hi kho khat a chu kium soh kei ahin, kho khat in ei vaihom soh kei ahin. Power, a power nei pen chu kho Inpi ho ahi jeng. Abana kho ho chu, kho ho jouse chu nachang chang a chom chom a toh thei lou ding jeh a chu lhang Inpi um a, chua chu gamkai Inpi um. Gamkai Inpi chun state pumpi a problem jouse chu amaho khut a um jeh a, amaho jong power nei tai. A pumpi a Inpi, kumpipa hi aneo pen chu ahilou vang a chu power achom a nei dehlou hin um in hia chu. Power nei mong mong e ti jong chu kisei thei pon hijongle, abulpi pen aki jeh chun hitabang dinmun chu kei jong kichang dia chu kana gel jong ahipon hijongle, akichan kha ahile nang sei ma banga chu Pathen peh khat hin tita kila ahin. Pathen in eipeh khat hin kida hen lang hile Pathen thunung lou tabang a chu kana gel jeh a chu kila ahin. Chuti tah power khat um inte, ahilou le um ponte tina jong chu um deh ahi ati chu ga sei nom e. Ati e, vetsuina kin chun ahi jeng in na. Ahile pu abana hi, tulai a khangthah tamtah dinga, iti sei ding ham, het dinga phatah ti di dan tin na. Tua Kukite khochen vengchen dol a hin haosa kilhen dan ti di dan tin na. Hiche hi tu khangthah ho hin ahelou tampi aum mai thei hin na. Hijeh chun themkhat nangin nahin hilchenpeh thei di ham? Kipa um lheh jengin, tunia hi mipi jah dinga kasei nom pen chu hiche chu ahi. Kukite Inpi a kivaipohna hi 29 June 1993 nia chu ana kicho hing kiti ahi. Akicho hing kiti hi masanga ineisa ho khat ana thi tabang kicho hing tina ahi. Hichu alou thei louva ana kicho hing lona hi 1993 vel a chu isopi ho, Naga ho, ahilou le IM ho ti taute. Amahon ina thagam laitah uva chu Kukite dinga, Kukite on behalf a ding ding le, thusei ding le, mi toh kihou ding jong chu ima ina neilou ahitan ahi. Ajeh chu tukum 1919 gal centenary commemoration iman diu hitoh kisai a chu kum 100 tabang hi government neilou, Inpi neilou, ina tabang a ina um in. Haosa ho chu ana um nan hijongle, haosa ho hin jong masanga avaihom dan ho ol ol a, hita chu ahi banga ana hitalou. Hita chu chehchauva ina um lai hita jeh a chu Inpi chu kicho hing ahin. Inpi kicho hing akiti laitah hin kivaihomna aluipa chu thah man ding kiti ahin. Ajeh chu athah ahile kiphutdoh kiti ding ahin. Alui khat kicho hing ahi, kimang ding ahi jeh a chu kicho hing kiti ahi. Hiche akicho hing lona pen chu aluipa tabanga chu man ding kiti ahi jeh a chu kicho hing kiti. Aluipa tuni chan geiya aluipa tabanga chu iman theilou lai u ahi. Ajeh chu aluipa chu iti ham tile haosa ho, ija kasei ma bang, khosung Inpi ho chu haosa khat um ding, semang pachong lhangsang um ding. Amaho chun collective leadership a, tulai pao a democratic deuva vai a hom ding ahi. Hichu masang Inpi ho hi atam lang hi kho kisem teng le mi upa haosa a kipansah a, hita chu aman khosunga aching athem ho chu semang pachonga ana man a, hita chu mipi ding mong monga kho ana kivaihom ahi. Hiche chu ache ache hile tulai a hi haosa ho hi atam lang hin hiche dinmun chu hetalou. Haosa chu all in all a dictator tabanga kigel tau. Hichu alui Inpi dinmun aluipa chu ahet talou jeh uva. Amaho het kham kham chu haosa pan tha ne ti seh seh ahet kham ho chu abol ta phat uva hi. Khomi ho le haosa ho kah a khet themmona tampi hung doh ta. Hiche ho a chu, hiche ho hi aluipa chu suhtoh ding ngaitona Inpi kicho hing ahin, tuni chan gei hin ahi bangin akimang thei poi lai ti hi isei nom pen u le mipi jong ihet diu a lom pen ahin hiche hi. Akiman doh, hoitah a kiman thei teng le tua iboinau tampi hi ama le ama kilham dingin kagel in. Kipa ume pu. Adih in na, hiche hi mi tamtah in hethem theilou, hetalou a na. Chule tua dictatorship iti ma banga chu hitia hi mang hi itam tauvin. Hijeh chun, hiche namnatna sang, namnatna khat ahi in na. Hijeh in, kipa umin hiche chungchang chu nahin seihoi mama jingin. Tuhin ikihoulimna jong hi hung phat chomkhat hung che thou tan na, nang nalal tah ding hin phat chomkhat hi break la hitin, chujou tengle studio a hin vel lut kit hitin, aban le kihouna ban jom hite o. Tuni nikhoa Pu Solet Lhungdim kumpipa ama toh kihoulimnau chu, tuhin break chomkhat lau hitin, break kichai tengle kihoulimna chu ana ban jom kit tau hite. Pu Solet Lhungdim toh kihoulimna chu tuhin break ila chai tauvin, tuhin ama toh kihoulimna chu ana ban jo kit tauhite. Pu, ajou a nahin sei ma bangin, tuhin Kukite, khochen vengchen dol a, haosa aumin, chule semang aumin, pachong aumin na, hiche ho hi atoh di pen hi, nangin themkhat nahin hilchen pi thei diu ham? Adih dih a, tulai khangthah ten akihe gam ta hih in na, semang pachong min jong kihe lou um hitan. Chu themkhat nahin seipi thei diu ham? Adih e, hiche gollui min traditional government ho, amin u hi kei, nangho ho le bang, kei jeng in jong ana kihe behseh lou tan, jong le. Ol, tehse ho toh ol ol a kihouna a, ana kimu dan le. Hi i vet a le. Ahim him a chu masang lai mihem ngaichat le tulai ngaichat chu kibang talou ahi a chu. Akivaihomna min ho le atoh ding ho jong chu hung kikhel ahi ta a chu. Thahbeh a ol a suhtoh diu chu ngai in. Jong le alhangpi a het ding chu. Haosa ho hi ipu ipa ten gulpi lup ati banga chu. Decision making ahi a chu. Ta chu thipbeh a um a, semang kiti hi. Tulai a India government a Prime Minister kiti tabang a ama hin vaihomna jouse chu abol a. Hiche adang dang, khosunga, kihouna a jenga jong khu amahon tulai a chairman iti tabang, presiding officer iti tabang khu natoh ahi. Achu amaho mopohna chu abon a administration pumpi chu amahon apoh jeng ahi, semang. Pachong hi ahile chu chulai a chu tulai defense lang ti tabang, khosung vengtup ding, se le kha ahilou le gal le tol, sa le ju ti ho tabang vengtup dinga chu ana pang jiu ahi. Tulai a chu eiho hiche chu, eiho masang khu kivaihomna tabang chu um thei tapon, city lah ahilou le town kom lah ngen a cheng hi chun, hiche ho natoh jouse eihon tong u lehen Manipur government toh clash thei diu ahi a chu, hiche ho chu defense ti ho tabang ho chu mi police ahilou le eiho lah jenga jong i thal choi ho toh i ki clash thei hi chun chu chu katoh chu hung hahsa ding tan. Achu amaho hin, atoh thei pen chu, natohna a, khosung kah a, khu level a chu, imama ventupna chu atong thei nauvin. Ahilou le, hiche gamkai, ahilou le lhang haosa ho chun, hiche toh ding chu, ahilou le apumpi a hi um behseh lou ahi ta. Hichu Indian government ahilou Manipur government noiya kium ahi ta jeh a chu. Ahinla hiche ho khel a toh thei chu sum le pai lam. Eiho masang laiya finance kiti hi, eiho khang, gollui kivaipohna chu finance ho chu ana umlou ahi. Tulai sum le pai lang development lang bol chu tulai a um a, angai angai chakit ahi. Hijeh chun hiche ho tabang a chu themkhat heitoh hung ngai din tin kagel in. Chukit le, lhangsam vang chu ahile tulai a information iti lang ho toh chu kimat ahi jeh chun, aiti aiti a jong um man thei ahi. Hichun kei gel dan in, gollui ho kivaihomna khosung khat a, amaho angaichat alhom jeh a, ana lhom vang a, tulai ingaichat atam jeh a chu, chuti sanga chu kivaihomna chu atam heu jong bolmo ahipon. Ipi jongle, alhangpi a chu hiche, semang, pachong le lhangsam kiti ho hi khosunga vaihomna chu cabinet tabanga, amaho chu mopohna chom chom pe a, amaho chu cabinet committee tabanga nei chu, masanga chu themcha khat kibang ding ahivanga themcha khat modify bol chu ngai ding ham ti kagel in. Ati tilou ahile, tutua ikivaihomnau aboncha geiya, English, ahilou mi kivaihomna ilah ho, secretary, ahilou le, ipi ipi ham tampi ilah ho hi, akiman teng le, eiho, Golui a traditional government ahin, napa chu mang kit ahi. Traditional government chu ahina aman kit ahile, eiho indigenous ihinau chu mang kit ahi. Hijeh chun eiho chu mithah ahi, i sodoh diu ahi. Hijeh chun mithah ahilou na, 1919 laiya umpa chu iman khoh nahnah u hi ajeh chu, Kuki ho chu kivaihomna neisa, government neisa ahi ti hetna khat anina a. Hilai gam a ana cheng alui ho, mi lui ho ahi ti hetna khat chu. Chuteni chun approve ding, ahilou le avetsah ding ahi jeh chu. Kivaihomna athah beh ilah teng le, mi umchan ilah teng le, hiche mithah dan a kium ding jeh chu. Hiche khohtah chu aluipa chu Chohing kiti Kuki Inpi kiphu lai a ana bol ahi ti chu. Ipi ti da hiche chu ihet khen lou ahile, idin a abei bei lam iti ahile, tulai kivaihomna min, kimin vona thah thah chu, kimin voi ta chu kivaihom le, ihet jong ihet thei jo, nom jong isah jo, ahivanga chu a value khat chu um ji lou ahi. Hijeh chun hiche hi ihelou pumpum uva, hoi, kihambol pumpum a aluipa chu themcha khat modify ibol uva iman doh diu ti hi Kuki Inpi dinmun ahilou le lunggel chu. Kipa um e pu, abana thudoh hi na. Tupet a politically a ikhat Kukite dinmun pen hi ichan apha tam ti chu, ana tong ho, nangho abulpi ho hin nahet diu hin na. Chun hiche chungchang hi themkhat chomlam chan nahin seipeh thei dem? Kukite political dinmun hi thengtheng a sei chu keihon jong ti tah a kahet ding jong chu ahi ding ahin, ahinla keima mudan themkhat gasei le. Eiho independent movement tia gollhang hon thal achoi ho hi tuhin talk anei tauvin. Ti chu suspension of operation noiya talk anei ta jeh uvin abal independent ahilou le ipi ham abol ho hi um bol ta diuvin akilang ta hih in. Ahinla, adeh deh a tu Indian government dinmun hi ivet ahile, masanga Congress government laiya chu appeasement politics ana um in ahile. Hijeh chun milhom ho jong hi ikiphinphin ahile, chanvo khat jong kichang ding ham ti jong kinepna ana um ahi. Tua BJP government hin appeasement politics hi adei pouvin direct tah a Kashmir ho abolna ho ivet ahile, eiho dinga ipi nasatah a ipi ham khat muna ding jong chu hah jong hah mei thei tin hijongle, hiche chu Kuki Inpi hon politics ahilou le ipi ham khat delna a Kuki Inpi kibol ahilou jeh in, Kuki Inpi in akibol pen le, ipi, akidoi pen le akingaicha pen chu, a Kukite chu ikimatnau, ikisamkaina ho, custom culture ahilou le pao le ham, hitia chu intact ahina diuva, koi government in ichung uva vaihom jongle, masanga British te ana hom a, abana India te ana hom a hijongle, eimaho mi, nam hinau pa chu intact a um theina dinga chu eiho government pa chu tuhdan ding. Hiche chu iam khat tia by default a world tabang um a, ahijongle independent ti ho chu um thei ponte tina jong um pon leiset a chu. Ahivanga chu tu government noiya eihon chu tabang ipi ham khat mu ding deina Inpi chu kibol hilou ahi. Inpi kibol chu ahile, eiho mihem hina ahilou le, nam hina khat ahilou le, ipao iham, ichondan ikhandan chu intact a um a, hitia chu hoitah a ikivaipoh ahile, kon eipui jongle isunga chu eisuhchat vei lou ding. Mi hung lut jongle, i insunga chu iji cha toh kihoutoh chat a um le, midang hung lut jongle, vathu neilou ahi. Insunga chu iji cha toh ikinah belbul a, achom chom a idei dei a um a le, ahung lut khat chun ijin khat in jong vai ahom jeng thei ti tabang dinmun a chu Kuki Inpi chu kibol ahi jeh chun, political dinmun ho vang chu Hiche mong mong um e ti sei chu kisei thei ponte ti chu kaga hetsah nom. Ahi, hichen ini pha u jong chu kipa um in na pu. Aban le tu hin, ajo a nahin sei Anglo-Kuki War, hiche 1917 to 1919 lai a, British te toh Kuki te gal kisat, galpi kisatna hi na. Kum 100 lhinna centenary chu tukum kum thum channa hi C. Aison, Saikul langa hi man ding kitin na, Saikul gamkai a hi. Hiche chungchang a hi, nampi kigotna hin ichan a pha tam ti chu mipi te hi akihet nom in na. Chu chomlam cha nahin seipeh thei ding. Kipa um in hiche kum 100 lhinna Centenary Commemoration Committee hi 2017 a chu ana bol pan u ahitan. Hilai a chu ana kitup pen chu ahile, kum thum sunga man ding, kum thum sunga hi Research Forum hon Kuki te Anglo-Kuki War hi min ahet, aheimil tabang ahilou le, ahet lou tabang um pa hi mipi jouse hetsah ding. Chukit le akum seh le mana hiche hi themcha khat history u hi min ahet lou jeh a hi, nasatah a thupi tah history nei hi het lou tabang a um hi, hiche kum tu centenary commemoration a hi chang khat a chu semtoh ding tia ana um ahi. Ahile, 2017 a chu akipatna. Hiche war, Anglo-Kuki War ti kipatna a kila lonpi mun a chu ana man u ahi. Hiche abana chu Churachandpur a ana kimang in, hiche chu tukum hi achaina ahitan. Ahile achaina a hi, Kuki Inpi pumpi a program ana kigong ho chu Pu Thangsei in eina dalhah uva ahile, chomkhat chu eima ana kiha boldoh lou tabang in um tan ahile, hiche Kuki Inpi Manipur ten tua hi, hiche hi, tukum a final na, 2019 a pa hi, amaho mopohna noiya, hiche Centenary Celebration Commemoration Committee hi kitha sem a hiche hi. CI Sana man ding kiti ahin, hiche hin Manipur Kuki Inpi in tuni chan geiya akihoulhah nau le program asem u hile, gate sem ding, district khat a gate khat khat sem ding ti jong asei uvin, chukit le khosung til chan a, hiche song khat jong doh ding ati uvin, apumpi a dinga chu CI Sana man ding ati uvin, hiche hi. Kumpi hi pa hina kisei nom pen chu ahile, eihon history hi inei vang uva, inei u hi min ahetdoh ngai in, hiche ahetdohna thei dinga kibol ahi jeh a chu, adeh deh a, hiche Anglo-Kuki War documentary film bol dinga jong chu Meghalaya Kuki Inpi ho kingansei ahin, hiche abolnau hile, hiche hin tampi namdang hon einmudohna thei hung hi ding ahi. Anina a hiche Manipur Inpi hon district thum ham khat beh a hi gate sem ding ti pau jong hi min einmudohna diu khat ahung hi. Chu jouse hi phatah a lolhin theina dinga hi, amun mun a um ho jousen iga kithopi diuvin deium kasan. Assam langa jong, Nagaland a jong hita hi, amun mun a Inpi ho hin hiche nikho hi kitoh chat a, aloupina thei chan a, mi hetna thei chan a man ding ti hi abol u hi eiho history ineina pau min amudoh theina ding ti hi, tup le doi ahi pa hi, heimil louva, mipin jong kithokhom diu ti hi deisahna ahi. Kipa um e na pu. Kin gon hitabang, adeh a, eiho dinga thupi pen ahi ti ding hin tin ahi. Hiche chu min, British te a kona in het chan nau, British te neo kilungto dan pu, ipu ipa te kilungto dan chu ana mu hin na hichea chu. Hichea kigotna anei u tua gate hon ding hin chule song hon ding ho hi. Ima jouse hung lolhing jing hen lang na. Hung machal jing hen ti chu keiho a kona, seinom, ngehnom, tiam taona nom chu hin tin. Ahile Pu abana hin, hiche laiya Anglo Kuki War laiya, i pu pa teu kilungto dan, akilungto jeh uva hichan chun alhung u hin na. Ahile tua, tulai khanga hi vet le hin, eiho hi kilungtona umlou, thil khat bol ding tile, jat le nama kikhen tabang na. Hiche akitam tan, hiche ho chungchang a hi nangin ipi ngaidan na nei am ahilou le, hiche a, hiche chungchang hiche tuhtang na dinga hi ti di dan hin tina, ipi advice na pe nom? Hiche chu, I mean, ipi ti da lo. Doi pen chu Kuki Inpi kicho hing kiti a doi len pen chu, chu chu ahi de. Hiche chu 1919 masanga Kuki ho chu. Nia kisei banga haosa Sebang Pachong in kho vaipo a, hiche kho ho, amaho self sufficient tah a hinkho ana man uva. Masang lai chu mi materialist hi ana hi pon, thil ngaichat alhom alhom a hinkho khat mipi ngaichat jouse chu ana pe jou hin. Hita chu ana kipo uva. Hiche kho ho jouse la haosa ho jouse kigom a. Hita chu, Inpi chu ana sem uva, hita chu gal British te teng jong chu adou nom lou tampi ana um ahin, ahivanga chu atam langin haosa len ho atam langin dou ding tia le, alou thei lou a dou jeng ahi, kitona hi chu avetsah ahi. Min ama deidei abol lou ahi. Inpi in asei chu abol le, kitona um ahi. Tulai a hi kito louna hi ati le, mi jousen ama deidei abol nom. Inpi khat, ei lamkai khat um e ti chu koiman hetalou. Ama le kilamkaisah nom um jeh a hiche kito louna hung doh ahi. Adeh deh a, min ho jeh ahi. Tua eihon, Kuki Inpi kacho hinge kiti a, ahivanga, tua tribe hiche che ajao le ajao lou ti ho, isei ho hi. 1919 lai chu, koimacha tribe jong ana um lou. Aum pen chu, lamkai len ho, Pu Chengjapao ho, Pu Tintong hon, la ana bol ho khu. I ngai ahile, Phunggol ti ho bou khu ana um. Ti chu phung tailou se, amaho kikhenna dang umlou e. Phung bou a ana kikhen ahi. Hia chu aphung ho chu, phung lamkai, aphung bul ho chu haosa ani, haosa se chu akigop khom ahile. Che, hiche sanga chu kikhenna umlou. A Kuki a chu, hita chu kimat chet ahin. Atua hi government in tribe recognize kari kara bol ahile, Indian government noiya mi ama ama changa phathei tabanga aum a, achanga ama ama chang cheh a, ama ngaito to a che ahile, lamkai mi nung jui hi, mi lamkai ho jui hitalou a, amaho jong chu achanga changa kijui teng le, hita chu kitona um theilou ahi ti hi aum jeh ahi. Alui pa chu thah phudoh utin, thah chong hiutin, chu jui u le hen itona um ding ham ti chu, lamkai ho kinepna ahin. Hia chu akhoh pen a het ding chu, masanga chu banga ana thupi nau chu, akito nau chu lamkai nung ajui u. Inpi chu, inpi ni le thum umlou, khat seh seh um chu, akigop khomna chu. Hin tua hi CSO kari kara tampi achom chom inpi jong chu, i sot a thakhat a chu i ngaito kha uva. I hopsah da uva, i kihopsah da uva, i chang chang a i che uva le chu, hatlou, hatmona chu um ding mong ahi ti hi ka seinom pen. Kipa um e pu, kilungto ding dan nahin sei chu adih mama jingin na. I kihoulimna jong tuhin achaina lam ahitan. Hijeh chun, Impact TV Kuki Channel chipin thei talk show ten peh ding imacha kanei hih uvin na, hiche memento neocha hi Pu J Khongsai and family, Chief of J Songpijang Vangkho Moreh, aman ahin to hin na, Pu, hiche kipah tah in neina sanpeh uvin na, tunia dia memorial ding hin tan. Kipa um e. Achaina pen in, kipa thuseina khat na, nang jong Impact TV Kuki Channel chipin thei talk show a advisor khat a kanei u nahi in kahin kineppi ma, hijeh chun, chomkhat kipa thuseina nei lang chu jou teng le khumkhana chu nei tai. Impact TV Kuki Channel lamkai ho le ichan a tong ho jouse chunga kei jong kakipana kahin phong in, Impact TV Kuki Channel hi bonchakei uva ikithopi cheh uva hiche hi alolhinna te jong a ipan soh kei diuvin mipi ho jong kahin temin ahi. Kipa um e. Kipa um in tuni nikho phat chomcha kihoulimna pu nangin jong na phat mantam tah nahin sah ongin na. Kuki te a dinga thil manlu tahtah nahung seipeh jeh in nachunga kipa thu kahin sei. Nang jong natohna lama Pathen in namapui jing tahen ti chu kahin, Impact TV staff hon, kahin vailhahna nom u hintin na. Tuhin, kichaina lam chu ahitan. Tuhin Pu Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show advisor khat jong a jong kinei ahile, abana jong, Kuki Inpi kumpipa jong hi tukum, 2019 a pat a 2022 chan a dia kumpipa inei u Pu Solet Lhungdim toh kihoulimna chu hichan chu ahin. Ama kona ijah doh Kukite khochen vengchen henlang chule politically a idinmun hijongle, ima jouse ihetauvin, hiche ho jouse hi eiho a dinga khantouna ahi theina dingin, mipite ho jouse adeh deh a YouTube viewers ho hin chule, Impact TV viewers ho hin, eiho jousen support jing ute, ti chu keiho a kona temna nom hintin. Tuni nikho Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show kihoulimna chu hichan ahin, mipite ho jouse mangpha.